Helo pawb, prynhawn da. Felly heddi rydyn ni'n mynd i wneud bach o waith ar ein coesau a hefyd yn ni'n mynd i weithio tipyn bach ar rhan uchaf y corff hefyd. Nawr, cyn i ni ddechrau, mae'n holl bwysig ein bod ni'n sefyll yn iawn cyn neud unrhyw fath o ymarfer. Felly sgwyddau nôl, co yn dyn a sicrhewch bod y cliniau wedi tycio dan fel bod llinell syth gyda'r corff. Da iawn, mae siw gymaint o'n bywyd ni heddi ar y cyfrifiadur neu'n gyrru neu ar y ffôn. Dyn ni eisiau sicrhau bod y sgwyddau nôl a bod ni'n gweithio ar ein posture. Reit, dyma ni. Dewch i ni twymo lan, felly mae cader gen i, felly sicrhewch bod cader gen chi. A nawn ni ddechrau trwy gafel yn y cader a martsio. Nawr sicrhewch bod y corff yn uchel, yr ysgwyddau nôl, a dewch ar coesau lan pa mor bellach chi gallu. Dim angen i chi mynd yr un tempo a fi, cofio, cer ar tempo sydd yn cyfforddus i chi. Os gallech chi gadael i'r cader fynd, gret, ond os na, peidiwch a phoeni. Beth am i ni trio mynd ar pen-glin lan bach yn uwch? Jyst os ych chi gallu, cofio, ond i ni twymo lan, felly dyn ni eisiau gweithio'r cyhyrau yna. Barod, dyn ni bron di gorffen, 3, 2, 1 ac ymlaciwch, siglwch y coesau yna. Reit, dyna'r brechau o'n flaenau ni nawr. Beth am i ni trio cael llinell syth? Sgwyddau lawr eto a dyn ni'n mynd i twist i un ochr ac i'r ochr arall. Offa ni. Cofio, dyn ni dal yn twymo lan, felly gwnewch hyn mewn amser eich hun. Tempo sydd yn addas i chi. Cadwch fynd, cofio'r sgwyddau, corff yn dal, un mwy pob ochr ac ymlaciwch. Siglwch y brechau yna. Reit, mewn i'r sesiwn. Felly, yr hyn dyn ni'n mynd i wneud heddi yw 2 gweithgaredd ar y coesau. Dwi'n mynd i sefyll o flaen y gader. Na i ddangos i chi'n gyntaf. Dyn ni'n mynd i squat a dyn ni'n mynd i ymestyn i'r ochr. Squat ac ymestyn. Nawr, i sicrhau bod ni'n wneud y techneg gywir, be dwi eisiau chi wneud yw sefyll yn dal, y coesau jyst fwy ar led yn ar cliniau, ac pan dyn ni'n sgwatio, dyn ni'n eistedd yn ôl. Dyna pam dyn ni'n sefyll o flaen gader. Felly, dyn ni eisiau gwthio'r pen ôl nôl a teimlo fel bod ni'n mynd i eistedd gan cadw'r chest yn uchel. Wrth i ni wedyn plygu, sicrhewch bod y braich yn mynd ar draws top y pen yn hytrach nac o'n blaen ni. Barod? Nawn ni wneud 10. 3, 2, 1, offa ni. Lawr ac ar draws. 2. Da, cadwch fynd. 3. Nawr sicrhewch bod y pwysau ar cefn y traed. 5 ni hanner ffordd. Cadwch fynd. Os ydych chi gallu mynd bach yn is, cer amdani. 6, 7, 8, bron yna, 9, un ar ôl, 10, da iawn. Felly os ydych chi wedi bod yn gwneud hynny'n iawn, dylech chi teimlo fe ochr y corff a hefyd ar y coesau. Reit, beth sy'n nesaf? Dyn ni'n gwneud lunges. Eto, gyfeilwch yn ochr y cader a dyn mynd i camu mlaen ac i lawr tra'n gwthio nôl. Cer ar tempo sydd yn cyfforddus i chi eto. Offa ni, dyn ni'n gwneud 10. 1. 2. Nawr sicrhewch nad yw'r pen-glin yn cwmpo mewn. Gwthiwch e allan. Da iawn. A cadwch y chest yn uchel. 5. Dyn ni bron yna. 6. Os ydych chi gallu gadael fynd, cer amdani. Ond os na, peidiwch a phoeni. 8. 2 ar ôl. 9. A 10. A dyna ni. Dyn ni wedi gwneud sesiwn ar y coesau. Dyn ni wedi gwneud sesiwn ar y top y corff hefyd. Gobeithio chi wedi mwynhau heddi. Os hoffech chi, gallech chi wneud yr un peth to. Ond os ydy hynna'n digon i chi, mae 5 munud yn llawer gwell na wneud dim. Diolch am wylio. Hwyl!